그리고 하나님을 만났던 장면들을요. I'm going to talk to you about encounters. Aku akan berbicara tentang pertemuan dengan I'm going to Tuhan, talk to you about the reality of heaven and hell. 저는 kebenaran tentang sorga dan neraka. 그 지옥에 가 있는 것을 봤는데 I saw too many pastors in hell. Banyak melihat para pendeta di neraka. 저희 집사님 장로님도 많이 가 있고요. There are many pastors, wives, deacons, all those leaders in the church. Di sana ada banyak, yaitu para istri pendeta, pelan-pelan Tuhan, dan para I've pemimpin seen those who have diaken. not given tithes in hell. Lihat di neraka orang-orang Kristen yang tidak membayar persembahan Those who pada have sepuluhan. not worshipped properly Orang-orang yang on Lord's tidak Day. beribadah dengan sungguh-sungguh pada hari ibadah Tuhan. It is so heart-fearing and Mereka nampak begitu ketakutan pada keadaan itu. 여러분 하나님께 드리는 11조를 도둑질하면 절대 안 됩니다. you must never steal the Lord's tithe. Tidak boleh mencuri milik persembahan perpuluhan Tuhan. Tuhan adalah milik Tuhan. Malachi 말라기 3장 10절. 말라기 3:10. 거기에 대한 11조에 대한 말씀이 나오는데요. It talks about the tithes. 3 bicara tentang persembahan persepuluhan. He said, "Test me and prove Yaitu me." Tuhan berkata, ujilah aku dengan persembahan persepuluhan dan buktikan. The people test God with these tithes. Menguji Tuhan yaitu dengan persembahan persepuluhan ini. 나를 시험해보라고 하나님이 그런 말씀이 아니에요, 사실은. He's not saying test me with your tithes. Tidak berkata, ujilah aku dengan persembahan persepuluhan. 하나님께서 그런 말씀이라도 하신 거예요. Because the people are stealing so much of his tithes, the Lord is saying this. Tuhan menyebutkan tentang perpuluhan ini karena banyak yang mencuri milik perpuluhan Tuhan pada waktu Besides itu. the tithes, there's so much that we have to give to God. Di samping persembahan perpuluhan, masih banyak persembahan lain yang harus kita berikan kepada Tuhan. Afraid to even give even that 10%. Ada begitu banyak orang percaya takut untuk memberi, yaitu untuk memberi 10%. Real fake. Sungguh munafik. 할 수 없다는 말씀은 없지만 There is no word that says you cannot enter into heaven. Memang tidak ada tertulis pada firman Tuhan bahwa jika kamu tidak membayar persembahan perpuluhan tidak bisa masuk surga. If you break the law, you cannot enter. 7 berkata, jika engkau melanggar hukum, kau tidak bisa masuk surga. 자기 너무 많이 있기 때문에 천국에 못 가는 거예요. There's too many Banyak umat Tuhan yang melanggar firman Tuhan. God that will not Mereka tidak bisa masuk surga. 한 사람이 천국 간다면 If one person goes, Satu orang masuk surga, 지옥 간다고 생각하셔야 돼요. there is about 1,000 people who go to heaven. ada ribuan orang yang masuk ke neraka. That's how difficult it is to enter into heaven. Sulitnya untuk masuk surga. 드리는 거예요. It's because I have personally went there and is able to testify of this truth. Sudah melihatnya ke neraka, maka saya bisa menyaksikannya. 충격을 받을 거예요. When you listen to what I have to say tonight, you will truly be moved in your heart. Dengarkan perkataanku malam ini, maka hatimu akan tersentuh. My older sister and my father is in hell. Aku perempuan yang tertua dan ayahku ada di neraka. A very famous pastor, the one I know, is in hell. Yang sangat terkenal yang aku kenal, dia ada di neraka. 것을 볼 수 있습니다. When pastor dies, there's a great funeral for Buat him. meninggal, begitu banyak orang yang melayat dia. 이렇게 덮고 십자가가 있는 것을 여러분 아실 거예요. I'm sure you understand. A lot of times in the coffin, they will spread the body and put a red cloth with a cross on top. Waktu orang mati di peti mati, biasanya dibentangkan kain merah dan juga salib. When I went to hell, I saw a continuous coffin of these pastors. Ke neraka, saya melihat begitu banyak peti-peti mati orang dari pendeta yang masuk ke neraka. 굉장히 많았는데 다 지옥에 와 있었어요. All those who have smoked and drank as church leaders, there's countless of them coming into hell. Khususnya mereka adalah pelayan-pelayan Tuhan dan para pemimpin gereja yang merokok dan minum alkohol masuk neraka. There's little holes. Saat itu terdapat lubang kecil. 그 속에 있는 목사님이 살아 있었어요. The pastors in those little coffins were Ada alive. di peti mati itu, mereka itu hidup. 이 정도 되는 긴 쇠꼬챙이가 있는데 날카로운 바늘처럼 날카로운 쇠꼬챙이가 있는데 시뻘겋게 달궈놨어요.
The demons are flying around and they have a pole, something like this, and it is hot. as Memegang iron. dan iblis itu memegang tiang seperti yang saya pegang ini dan panas. Itu panasnya sama seperti panasnya besi. And starts poking into the coffin holes. Itu dan menyolok-nyoloknya ke lubang peti mati itu. 빈병을 일었어요. In these coffins, the pastors are crying out and screaming out. Itu berteriak-teriak dan menangis kencang sekali. I'm a pastor, I'm supposed to be in heaven. Yang pendeta seharusnya aku harus di sorga. 하나님의 말씀을 나는 가르쳤어. I taught the word of God. Aku itu mengajar firman Tuhan. Fake. 너는 많은 Engkau itu munafik. 들었으니까 너는 가짜인데 너가 잘못 살았기 때문에 여기 오는 것이다. 욕을 하면서 막 찔렀어요. It's because you have deceived the people and you lied to the people. That's why you're here. Oleh karena engkau banyak menipu orang dan berdosa oleh sebab itu engkau ada di tempat ini. How it is with the pastors, how much more the congregation. Kalau ini bisa terjadi kepada pendeta, apalagi terhadap jemaat. Things that is going on. Tidak bisa dibayangkan apa yang terjadi di sana. 지옥을 한번 여러분이 경험하세요. I want you to experience hell through prayer tonight. Benar mengalami neraka melalui doa malam ini. 많이 있었어요. 이 앞전 교회에서 In the earlier church, there were a lot of people who have encountered hell. Di zaman gereja mula-mula itu mereka juga pernah melihat neraka. You must stay awake and be sober and walk this walk. Harus sungguh-sungguh berjaga-jaga dan sungguh-sungguh dalam menjalani hidup ini dengan hati-hati. You have not gotten a church home. Anda belum aktif pergi ke gereja, hanya teman-teman saja mondar-mandir. 교회 나가는 것을 부담스러워하고 Those of you who think that coming to church is burdensome. Ada yang berpikir pergi ke gereja adalah sesuatu yang membebankan. If you believe that sacrifice, Menganggap pengorbanan usaha Anda itu adalah sesuatu yang membebankan. then God is going to judge. Maka Tuhan akan menghakimi Anda 힘이 나게 되어 있습니다. It's when you do it properly, dengan you will benar, the maka engkau akan mendapatkan tenaga dan kuasa. 무시하게 하지 마세요. do not do this half-heartedly. Jangan melakukannya atau beribadah setengah-setengah atau tanggung. You have something to give, do it. Jika ada sesuatu yang mau diberikan, berikan. 정확하게 헌신하세요. Engkau harus memberi dengan benar. Properly, and you must sacrifice properly. Terus berkorban dengan benar. All that you do in the church, every little thing is something to. Kadang kecil yang kau lakukan untuk di gereja, engkau akan mendapat upah. 삼가하시고요. Do not go out on the Lord's Day. Jangan berkeliaran di luar ibadah hari Minggu. That concerns Inilah perkara-perkara yang bersama dengan urusan Tuhan. He said, remember the Sabbath, keep it holy. Katakan hari Sabat itu adalah kudus, peliharalah. Sebelumnya hari Sabat itu jatuh pada hari Sabtu. 첫날 부활하셨기 때문에 But because the Lord was resurrected on the Sunday, Tuhan dibangkitkan pada hari Minggu. 시작이 된 거예요. that's when the Lord's Day became Sunday. Itulah sebabnya hari ibadah jatuhnya pada hari Minggu. 하시고 Try not to, 물건을 Keluar dari jam ibadah. 사용하지 마시고 do not use money on Sunday. Belanjakan uang pada hari Minggu. 기도하며 찬양하는 일을 하세요. Only worship and pray and do the things of the Lord. Hanya beribadah dan lakukan hal yang mengenai urusan Tuhan. Prepare yourself during the weekday for the Lord's Day. Anda pada hari biasa untuk pada hari ibadah. Old Testament. 주님을 Maksudnya tidak hidup dalam perjalanan lama. 말씀하신 거예요. Because we love the Lord, we are declaring. Karena kami mengasihi Tuhan, maka kami harus memberitakan firman Tuhan ini. 것을 꼭 설교해라 그러셨어요. The Lord told me to declare to keep the Lord's Day holy wherever I go. Tuhan menyuruh saya memberitakan tentang hari Sabat itu adalah kudus kemana saya pergi melayani. 너희 가정이 잘 되고 너희 자녀들이 윤택해지는 삶을 살려면 감사 예물을 많이 드려라 그랬어요. He said, if you want to be blessed in your home, then give
offerings of thanksgiving. Tuhan berkata jika rumah tanggamu ini diberkati, maka engkau harus memberikan persembahan syukur. On Sunday, we give offerings to the Lord. Pada hari Minggu kami memberikan persembahan untuk Tuhan. Types of offerings. 11조는 당연히 하나님께 드리는 예물이고요. The tithes automatically belong to the Lord. 예, 감사 예물은 하나님께 Perpuluhan itu otomatis milik Tuhan. 예물 드리고요. But offering of thanksgiving you give because you are thankful. Persembahan biasa atau persembahan syukur Anda berikan karena Anda mengucap syukur kepada Tuhan. You give just on the Lord's Day the offering. Persembahan biasa itu diberikan pada hari Minggu. 생일날을 생일 감사 예물을 드리고요. On your birthdays, if you are grateful, you give thanks offering, and if you are building, you have building funds. 또 결혼 기념일이 있으면 결혼 Pada hari ulang tahun Anda, jika Anda bersyukur pada Tuhan, berikan persembahan syukur. Dan jika ada dana gedung pembangunan, berikan If sumbangan. you are getting married and you are grateful, you give special offering. Jika Anda menikah, maka Anda bersyukur, Anda memberikan persembahan khusus. 비용으로 드리는 사람은 없습니다. There is nobody who takes the Lord's tithe and give it as an offering. 어떤 사람은 Tidak boleh ada orang yang mengambil perpuluhan dan diberikan menjadi persembahan biasa. When you take the Lord's tithe and give it as a general offering, that is wrong. Ketika Anda memakai persembahan perpuluhan untuk persembahan biasa, itu adalah salah. 이 모든 제물을 준비해서 외국 가게 합니다. Whenever I come onto these foreign missions, the congregation will gather their offerings and bring it. 여러분들이 은혜만 Ketika saya berada berkumpul di tengah-tengah jemaat untuk misi pelayanan ke luar negeri, maka para jemaat memungut persembahan tersebut untuk diberikannya. A proper spiritual connection with God. 하나님과 Itu tidak cukup hanya untuk diberkati, tetapi kita harus terus membangun hubungan rohani dengan Tuhan setiap pribadi dengan benar. God must be clean. 사람과 Atau juga mengenai keuangan kita dengan Tuhan harus bersih. Our fellow men has to be clean. 만약에 우리의 자녀 Hubungan kita yang sama harus bersih. 그러면 저는 가만 안 있습니다. If my children do not worship the Lord with their offerings and givings properly, they're in real trouble with me. 주일날에는 Jika anak-anak saya beribadah dan memberi persembahan tidak benar, mereka harus berurusan dengan saya. Money at all. 토요일날 음식 준비 Pada hari ibadah minggu, kami tidak membelanjakan uang sama sekali. We prepare to feed 300 to 400 people on Saturday. 평일날은 Pada hari Sabtu, kami mempersiapkan memberikan makan 300 sampai 400 orang. The weekdays we have a coffee machine. Pada hari biasa, memang kami ada kopi mesin yang Lord's Day, untuk though, dijual. it's absolutely free. 우리는 하나님 Tapi pada hari ibadah itu digratis. We live the word of God completely. 주일날은 절대로 Kami berusaha untuk sungguh-sungguh hidup menurut firman Tuhan. All. 많이 Pada hari Minggu kami tidak membelanjakan uang sama sekali. 못해서 기름 떨어지는 일도 있을 텐데요. There might be a case where your gas will run out on Sunday. 그럴 때는 Mungkin ada kalanya ada kehabisan bensin pada hari Minggu. But if you are doing it because you want to come to church, that is acceptable. Karena Anda ingin pergi ke gereja, maka itu dikecualikan untuk membeli bensin. To church. 의도적인 죄가 아닌 이상에는 주님을 위해서 물질을 사용할 수가 있습니다. So as long as you're not committing sin, if it doesn't concern the things of God, then it's okay. Understand? Selama Anda tidak berbuat dosa itu ya nggak apa-apa. 사용했을 때 그 죄성이 중요합니다. 죄성. 의도적이냐 아니냐. 의도적으로 돈을 쓰려고 하는 사람들이 있기 때문에. There are people who purposely look for ways to spend money on Lord's Day. Ada umat Tuhan yang sengaja mencari jalan untuk menghabiskan uang pada hari ibadah. 실질적으로 지켜야 될 것을 여러분 꼭 기억하시기 바랍니다. So it is very important to live this walk, this word in reality. Sangat penting sekali bahwa kita harus berjalan sesuai firman Tuhan dalam kenyataan hidup ini. 다 들었을 거예요. So although you have received the spiritual word today, there are some words that you have to live in reality and apply. 또
마지막으로 우리가 조심해야 될 Meskipun Anda telah menerima perkataan atau makanan rohani, ada lagi firman Tuhan yang Anda harus jalan dengan sungguh-sungguh dan menerapkannya. Be careful of the thoughts that come to you randomly. 감정이 Pikiran yang masuk ke benak Anda secara serampangan, If there is any jealousy, misalnya iri hati, cemburu,